Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no peb tig rov qab los mus saib Vajtswv txoj lus dua. Kuv coj peb nkag ntawm Yauhas tshooj 14 nqe 19. Yauhas tshooj 14 nqe 19 yog ib nqe lus uas txhawb zog pub txoj kev cia siab rau koj thiab kuv peb rau yav tom ntej, hnub uas koj thiab kuv peb yuav tau nrog Tswv Yexus nyob ua ke. Nov yog txoj kev txhawb zog rau koj thiab kuv peb, yog ib txoj kev hlub uas tus Tswv muab pub rau koj thiab kuv peb. Mas nqe lus no mas nws hais li no hais tias, tshuav tsis ntev lawm, lub ntiaj teb yuav tsis pom kuv ntxiv lawm, tiam sis nej yuav pom kuv. Vim li cas? Rau qhov hais tias kuv muaj txoj sia, kom nej thiaj li muaj txoj sia thiab. Muab hais lo lus tias, rau qhov hais tias kuv muaj txoj sia, kom nej thiaj li muaj txoj sia nyob thiab no. Qhov no qhia tau koj thiab kuv peb hais tias tus uas muaj txoj kev cia siab thiab ntseeg Tswv Yexus ncaj ncees yuav muaj txoj sia nyob na. Txoj sia yog qhov uas peb ua neeg nyob peb ntshaw tshaj plaws xwb. Ua neeg nyob qhov peb ntshai tshaj plaws yog txoj kev tuag. Qhov peb ntshaw yog txoj sia. Hnub no qhov muaj nuj nqis tshaj rau koj yog dab tsi? Txhua yam nyob rau lub ntiaj teb no tsis muaj qab hau dab tsi yog hais tias thaum koj txoj sia twb yuav tu mus na, los yog tias koj txoj sia twb tu lawm, ua li txhua yam uas koj khwv khwv muaj qab hau dab tsi na, yeej tsis muaj li lawm. Mas qhov peb ntshaw thiab qhov peb khuv xim los peb txuag tshaj yog peb txoj sia. Yog kuv coj peb los mus saib rau ntawm Yauhas tshooj 5 nqe 26, mas Tswv Yexus hais li no hais tias, mas ib yam li ntawd kuv Txiv yog tus uas muaj txoj sia nyob rau hauv nws tus kheej. Kuv Txiv yog tus uas nws muaj txoj sia ntawd xwb no na. Mas yog li ntawd nws thiaj li tau muab rau Leej Tub, kom Leej Tub muaj txoj sia ntawd thiab, uas yog nyob rau hauv Leej Tub no. Txhais tau cas? Txhais tau tias txoj sia uas ntev dhawv mus ib txhis ntawd yog xub pib tshaj plaws yog nyob rau hauv Leej Txiv. Leej Txiv mam muab txoj sia ntawd rau Leej Tub no. Tswv Yexus hais cov lus no tsis yog Looj hais na. Leej Txiv mam muab txoj sia ntawd rau Leej Tub kom Leej Tub muaj txoj sia thiab no. Tswv Yexus twb hais lo lus no tias, mas vim li ntawd kuv yuav tsum muaj txoj sia nyob, los yog tias kuv yuav tsum ciaj, kuv yuav tsum ciaj rov qab los, los yog kuv yuav tsum muaj txoj sia es nej thiaj li yuav tau txais txoj sia ntawd thiab. Vim li cas? Rau qhov tias Tswv Yexus yog tus yuav muab txoj sia ntawd pub rau peb no na. Qhov no txhais tau tias yog hnub Tswv Yexus tuag es Tswv Yexus tsis sawv hauv qhov ntxa los na, peb txoj kev ntseeg muaj qab hau dab tsi na? Peb txoj kev cia siab ces nws puas tsuaj mus lawm na. Paulus hais nyob ntawm 1 Kauleethaus tshooj 15 yom. Mas twb yog vim li ntawd Tswv Yexus sawv hauv qhov tuag rov qab los lawm kom peb muaj txoj kev cia siab rau lawm yav tom ntej na. Yog saib mus ntxiv ntawm uas nim no 1 Yauhas tshooj 5 nqe 11 thiab 12 peb pom Yauhas hais cov lus li no hais tias, mas nov yog qhov ua tim khawv no na. Nov yog qhov ua tim khawv hais tias Vajtswv uas yog Leej Txiv tau muab rau peb txoj sia ntev dhawv mus ib txhis lawm. Muab rau peb los li cas? Muab rau peb tau li cas na? Nej puas pom qhov no hais tias Leej Txiv muab txoj sia rau Leej Tub, puas yog? Kom Leej Tub thiaj li muaj txoj sia nyob hauv nws tus kheej thiab na. Los yog kom Leej Tub tus kheej thiaj muaj txoj sia thiab. Tswv Yexus thiaj tias, mas yog ntawd kuv muaj txoj sia es kom nej thiaj li yuav tau txais txoj sia, los yog tias nej thiaj li muaj txoj sia nyob thiab na. Txoj sia ntawm no yog nyob rau hauv nws Leej Tub no ne. Txoj sia ntawm no uas yog txoj sia ntev dhawv mus ib txhis ntawd yog Leej Txiv muab rau peb uas txoj sia ntawd nyob rau hauv Leej Tub lawm na. Txoj sia ntev dhawv mus ib txhis ntawd yog nyob rau hauv Tswv Yexus lawm na. Nqe 12 nws twb hais ntxiv tias, mas yog li ntawd tus neeg uas paub Leej Tub yuav tau txoj sia ntev dhawv mus ib txhis na. Tiam sis tus uas tsis muaj Vajtswv Leej Tub, tus ntawd kuj yuav tsis tau txoj sia ntawd thiab. Txhais tau li cas? Txhais tau tias txoj sia ntev dhawv mus ib txhis ntawd yog nyob rau hauv Tswv Yexus, yog nws Leej Txiv muab rau nws lawm, es nws yuav muab txoj sia ntev dhawv ib txhis ntawd pub rau koj thiab kuv peb cov uas hlub nws thiab ntseeg nws thiab ruaj siab rau nws na. Cov uas hlub nws no na. cov uas hlub nws. Kuv coj peb mus saib ntawm uas nqe, ib zaug ntxiv 1 Kauleethaus tshooj 2 nqe 9 yom, nws hais li cas? 1 Kauleethaus tshooj 2 nqe 9, txoj lus tau sau tseg lawm li no hais tias, qhov muag twb tsis tau pom, pob ntseg tsis tau hnov, thiab yeej tsis tau nkag rau hauv neeg nruab siab li no. Hais txog yam uas Vajtswv tau npaj tseg rau cov uas hlub nws no. Hais txog dab tsi no? Hais txog txhua yam uas Vajtswv tau npaj tseg rau cov uas hlub nws no. Vajtswv lub ntuj ceeb tsheej yog npaj rau cov uas hlub Vajtswv xwb na. Yog hnub no koj yog cov uas tsis hlub Vajtswv, cov uas tsis ntseeg nws na, koj nkag tsis tau rau hauv li no tsoom kwv tij. Kuv muab piv txwv hais tias koj lub tsev na, tam sim no koj nyob na, koj puas kam qheb rau ib tug neeg ntxub koj tuaj nrog koj nyob hauv na? Koj puas kam qheb rau ib tug neeg uas twb tsis muaj txoj kev hlub rau koj li na tuaj nrog koj nyob hauv? Vim cas? Rau qhov yog koj qheb rau tus neeg tuaj nrog koj nyob ces nws yuav nrhiav teeb meem rau koj. Thaum kawg nws yuav muab koj tua los kuj muaj thiab na. Vajtswv lub ntuj ceeb tsheej los ib yam li ntawd, nws npaj rau cov uas hlub nws xwb no na. Yog li ntawd hlub Vajtswv yuav hlub li cas? Txoj lus qhia rau koj thiab kuv peb. Yog peb thiaj mus saib rau ntawm Yauhas tshooj 14 nqe 15 dua na yom, Tswv Yexus hais li no thiab qhia rau koj thiab kuv peb tias txoj kev hlub nws yog hlub li cas. Tswv Yexus hais tias, yog nej hlub kuv no, yog nej hlub kuv, khaws kuv tej lus sam fwm. Yog nej hlub kuv, ua li kuv tej lus sam fwm uas yog kuv tej kev cai. Tswv Yexus cov kev cai yog muab rau Tswv Yexus los ntawm nws Leej Txiv, peb paub ntawd na. Tswv Yexus cov kev cai no nws tsis yog ib co kev cai uas yog txawv li 10 nqe kev cai, yog tib co xwb, ntawd yog txoj kev hlub. Khaws Vajtswv cov kev cai uas Vajtswv cov lus sam fwm ntawd yog txoj kev hlub. Cov me saib na, yog txoj kev hlub na. Yog peb nkag los mus saib nyob rau ntawm uas 1 Yauhas tshooj 5 nqe 2 thiab nqe 3 mus rau 2 Yauhas nqe 6 yom, peb pom cov lus no nws qhia no tias, qhov no yog qhov peb paub hais tias peb hlub Vajtswv tej me nyuam, yog peb hlub Vajtswv no na. Peb hlub Vajtswv lawm ces peb yog hlub Vajtswv tej me nyuam thiab khaws nws tej kev cai no, los yog nws tej lus sam fwm. Qhov peb khaws nws tej kev cai lus sam fwm ntawd yog qhov peb hlub Vajtswv tej me nyuam, vim peb hlub Vajtswv no. Koj yuav cas paub hlub Vajtswv cov me nyuam yog koj twb tsis hlub Vajtswv na? No yog Vajtswv txoj kev hlub hais tias kom peb khaws nws tej kev cai. Es nws tej kev cai los yog tej lus sam fwm ntawd tsis yog ib lub nra hnyav los yog tias tsis yog ib co nra hnyav rau koj. Tsis muaj ib tug neeg twg es yuav khaws tau Vajtswv 10 nqe kev cai yog tsis hlub Vajtswv na. Cov khaws tau Vajtswv tej lus sam fwm yog cov uas hlub Vajtswv xwb na. Hnub no koj tias Vajtswv cov kev cai nyuaj nyuaj koj ua tsis laib koj khaws tsis tau, Vajtswv tej lus sam fwm ntawd mas yeej tsis muaj leej twg ua tau li, txhob dag. Tsis muaj ib tug ntseeg hais tias hlub Vajtswv es yuav tsis ua Vajtswv tej kev cai, yog tsis khaws. Yog koj tsis kam ua raws li Vajtswv tej lus sam fwm Vajtswv tau qhia rau koj los yog tias khaws tej kev cai ntawd, koj yeej tsis yog ib tug uas hlub Vajtswv li na. Qhov ntawd Vajtswv txoj lus qhia li ntawd zoo ib yam li ntawd, koj muab piv txwv kom koj paub hais tias koj txhob hais rau koj niam thiab koj txiv hais tias koj hlub nkawd yog koj tsis kam ua li nkawd hais na. Yog nkawd muaj ib co lus sam fwm rau koj es koj twb tsis kam yuav na, txhob hais lo lus tias koj hlub nkawd, nkawd yeej tsis ntseeg koj na. Ib yam li ntawd rau koj tej me tub me nyuam los kuj zoo li ntawd thiab. Lawv niaj hnub hais rau koj hais tias lawv hlub koj, tiam sis thaum koj txib lawv ua ib yam dab tsi mas lawv pob tw hnyav kawg nkaus thiab lawv yeej tsis kam ua tiav rau koj, lawv yeej tsis mloog koj lus li. Lawv txoj kev tawv ncauj mas ua rau koj mob taub hau kawg nkaus li, koj puas xav hais tias lawv hlub koj? Lawv yeej tsis hlub koj li. Tib yam li ntawd txoj lus no thiaj qhia rau koj thiab kuv peb tias qhov peb khaws Vajtswv tej lus sam fwm ntawd yog tus yam ntxwv qhia hais tias peb hlub Vajtswv na. 2 Yauhas nqe 6 yom, nws thiaj hais no hais tias, mas yog li ntawd nov yog txoj kev hlub no, nov yog txoj kev hlub, hais tias kom peb yuav tsum ua li ntawd raws li nws tej kev cai los yog raws li nws tej lus sam fwm. Nov yog txoj lus sam fwm hais tias yam uas nej twb tau hnov puag thaum pib los lawm, nej yuav tsum tau taug qab los yog tias ua raws li ntawd. Ua raws li ntawd. Nov ntag los yog Vajtswv haiv neeg, nov yog Vajtswv cov me nyuam, nov yog Vajtswv lub church. Coj nej mus saib na, nov yog Vajtswv lub church. Tshwm Sim tshooj 14 nqe 12 dua. Vajtswv lub church yog cov uas muaj lub siab ntuj ntev uv tau kev txom nyem, kev quab yuam. Ntawd yog cov ntseeg dawb huv ncaj ncees uas yog Tswv Yexus lub church. Hnub no koj puas muaj txoj kev uv tau txoj kev txom nyem, txoj kev luag ntxub ntxaug, luag tsim txom? Ntawd yog Vajtswv lub church cov uas dawb huv, cov ncaj ncees. Lawv ua li cas cov neeg no? Lawv yog no na, lawv yog cov uas khaws Vajtswv tej kev cai thiab muaj Tswv Yexus txoj kev ruaj siab. Mloog zoo, lawv yog cov uas tuav rawv Vajtswv tej kev cai, cov lus sam fwm uas yog cov kev cai zoo li 10 nqe kev cai na, lawv khaws hnub Xanpataus, lawv hwm hnub Xanpataus ib yam li cuaj nqe ntawm 10 nqe kev cai ib yam nkaus li ntawd thiab lawv tsis muaj ib nqe tso tseg li no na. Nrog rau tej lus Tswv Yexus tau sam fwm los kuj puav leej yog, mas lawv yog cov mloog lus na, lawv yog cov mloog lus, lawv yog cov khaws Vajtswv tej lus sam fwm, thiab lawv muaj Tswv Yexus txoj kev ruaj siab. Qhov peb yuav kov yeej tej kev tsim txom, tej kev quab yuam los tom ntej no puas yog los yav dhau los los ib yam nkaus, qhov peb kov yeej ntawd yog los ntawm Tswv Yexus txoj kev ruaj siab uas nyob rau hauv peb na. Tsis yog peb txoj kev ruaj siab, yog Tswv Yexus txoj kev ruaj siab uas nyob rau hauv peb, pab tau rau peb kov yeej lub ntiaj teb no. Txoj lus mas nws hais ntawd na, Vajtswv haiv neeg muaj cas? Vajtswv haiv neeg yog cov tuav rawv Vajtswv 10 nqe kev cai thiab muaj Tswv Yexus txoj kev ruaj siab nyob rau hauv. Mas yog ntawd, lub ntsiab no qhia rau koj thiab kuv peb hais tias peb uas yog cov ntseeg Vajtswv, ruaj siab rau nws Leej Tub Tswv Yexus tus nws hlub kawg nkaus, nws hais li cas dua? Nws yuav muaj txoj sia, mas yog ntawd peb los kuj yuav muaj txoj sia nrog nws thiab. Kuv muaj txoj sia es kom nej thiaj muaj txoj sia thiab. Kuv nyob es kom nej thiaj muaj txoj sia thiab. Zoo ntawd yom. Rau qhov txoj sia ntawd yog muab los ntawm Leej Txiv, mas yog ntawd Leej Tub yog tus yuav muab rau peb na. Ib hnub kawg tom ntej no Tswv Yexus yuav los tsa cov uas ntseeg nws no na. Ntawm Yauhas tshooj 5, yog peb mus rau uas 7 txog 29 peb yuav pom qhov no yom. Mus rau 29. Mas Leej Txiv tau muab rau Leej Tub lub meej mom no los mus txiav txim, rau qhov hais tias nws yog neeg Leej Tub no. Tswv Yexus los mus yug hauv ntiaj teb no yog neeg Leej Tub tus uas muaj lub hwj chim loj kawg nkaus nyob rau hauv ntiaj teb no, neeg Leej Tub. Tiam sis ua ntej Tswv Yexus yuav los yug ua neeg Leej Tub no los Tswv Yexus yeej yog Vajtswv Leej Tub ua ntej lawm na. Kom peb to taub qhov ntawd, Vajtswv Leej Tub thiab neeg Leej Tub nws txawv li cas? Rau Vajtswv Leej Tub no mas txhais tau hais tias ua ntej Tswv Yexus yuav los mus yug, Tswv Yexus yeej nrog Leej Txiv nyob saum ntuj na. Nej mus nyeem ntawm Paj Lug tshooj 8 nqe 22 pais na. Tswv Yexus yeej tshwm sim nrog Leej Txiv nyob ua ntej txhua yam qhov muag pom thiab tsis pom tau tshwm sim. Kuv hais dua ntxiv, Tswv Yexus yeej nrog Leej Txiv nyob ua ntej txhua yam tshwm sim lawm, tsis hais lub ntuj ceeb tsheej, ntiaj teb los yog ib puas tsav yam. Mas yog ntawd Vajtswv uas yog Leej Txiv thiaj tsim txhua yam tawm hauv nws Leej Tub los uas yog lub ntiaj teb thiab txhua yam nej pom nyob rau saum ntuj, tsis hais cov angels los yog txhua yam qhov muag pom thiab tsis pom zoo li huab cua ib puas tsav yam, puav leej yog Leej Txiv yog tus tsim tawm hauv Leej Tub los na. Txhais tau tias Leej Txiv yog tus uas tawm lub tswv yim, Leej Tub yog tus nqe tes ua txoj hauj lwm ntawd na. Mas peb twb pom ntawm Yauhas tshooj 1 hais tias txhua yam ntawd puav leej tshwm sim tawm hauv Tswv Yexus los thiab no. Mas peb twb pom tau qhov no ib tsoom kwv tij hais tias Tswv Yexus tej lus cog tseg rau koj thiab kuv peb no tias peb yuav tau txais txoj sia rau qhov tias Tswv Yexus muaj txoj sia, Tswv Yexus nyob lawm, nws muaj txoj sia nyob lawm. Es nyob rau hauv Tswv Yexus muaj txoj sia, es cov uas ntseeg nws yuav muaj txoj sia. Peb mus rau nqe 28 na yom. Nyob rau nqe 28 peb thiaj pom tau Tswv Yexus hais no tias mas nej tsis txhob ceeb no. Nej tsis txhob ceeb hais tias teev sij hawm ntawd twb los ze lawm. Uas cov uas nyob rau hauv qhov ntxa yuav hnov kuv lub suab no, mas lawv yuav sawv los, cov uas ua zoo na, cov uas ua zoo yog ruaj siab rau Tswv Yexus, lawv tau txais txoj sia ntev dhawv mus ib txhis na. Tiam sis cov uas ua phem no, lawv yuav ua cas? Lawv yuav tau ntsib txoj kev teem txim no. Txoj kev teem txim no ces txoj kev tuag zaum ob xwb, nws tsis muaj feem yuav nkag tau Vajtswv lub ntuj ceeb tsheej lawm. Ib yam uas tsis muaj kev zam txim rau koj thiab kuv peb li nyob rau lub ntiaj teb no yog txoj kev uas tsis ntseeg Vajtswv ib leeg leej tub na. Txoj kev uas tsis muaj kev zam txim rau koj thiab kuv peb yog qhov tuam mom thiab tsis ntseeg Vajtswv ib leeg tub uas yog Tswv Yexus. Ntawm Yauhas tshooj 3 nqe 16 txog 18. Tsis muaj kev zam txim lawm los yog hnub no koj tsis tau los mus ntseeg yuav Tswv Yexus thiab tsis tau ua lub siab ncaj ncees rau Tswv Yexus na, tsis muaj kev zam txim. Mas yog ntawd peb thiaj pom tau hais tias qhov no yog ib qho tseem ceeb uas Tswv Yexus tau cog lus tseg tias hnub Tswv Yexus rov qab los zaum ob tom ntej no, cov uas ncaj ncees rau Tswv Yexus lawv yuav tau txoj sia ntev dhawv mus ib txhis. Tiam sis cov uas tsis ncaj ncees ne yuav raug teem txim, lub txim ntawd yog lub txim tuag. Ntawm uas Loos tshooj 6 nqe 23 peb pom tau tias tus nqe ntawd txoj kev txhaum yog tuag na. Yog hnub no koj tsis ntseeg Tswv Yexus, es tsis muaj Tswv Yexus cov ntshav los mus them koj txoj kev txhaum ntawd na, ces leej twg yuav them? Koj rov qab them koj txoj kev txhaum xwb, ces koj them tus nqe ntawm txoj kev txhaum ntawd yog tuag na. Mas yog ntawd cov uas ruaj siab rau Tswv Yexus ces Tswv Yexus txoj kev tuag ntawd twb los them rau koj tus nuj nqes na, koj txoj kev txhaum ntawd lawm, mas koj thiaj li dhau ntawm txoj kev txhaum los mus tau txoj sia ntev dhawv mus ib txhis na. Ntawd yog txoj lus uas nws hais li ntawd. Mas peb thiaj pom tau ib tsoom kwv tij hais tias nyob rau hauv Tswv Yexus peb muaj txoj kev cia siab, peb muaj txoj kev cia siab, rau qhov hais tias Tswv Yexus tau cog lus tias ib hnub tom ntej no nws muab txoj sia rau peb uas yog txoj sia ntev dhawv mus ib txhis, txoj sia uas yog Leej Txiv muab rau hauv nws Leej Tub uas yog the eternal life, txoj sia ntev dhawv mus ib txhis uas yuav koom nrog Tswv Yexus nyob rau nws lub ntuj tshiab yuav los tom ntej no yog lub nroog hu ua lub nroog Yeluxalees tshiab. Mas qhov no thiaj yog qhov uas peb cia siab. Hnub no koj ne, koj cia siab rau dab tsi? Koj cia siab rau koj tej nyiaj txiag, vaj tse los yog txhua yam koj muab rau lub ntiaj teb no, nws yuav kav koj ntev npaum li cas no? Qhov kuv nug na, yog hnub no koj tsis tau los ntseeg Tswv Yexus thiab tsis tau ncaj ncees rau Tswv Yexus na, es ib hnub tom ntej no koj plam koj txoj sia na muaj qab hau dab tsi na tsoom kwv tij? Qhov tseem ceeb rau peb tshaj hauv peb lub neej txoj sia hauv lub ntiaj teb no los yog lub yuav los tom ntej no yog peb txoj sia na. Txawm koj plam ib puas tsav yam nyob rau lub ntiaj teb no los yog koj ruaj siab rau Tswv Yexus, ib hnub tom ntej no nws muab txoj sia ntev dhawv rau koj, qhov ntawd kuj zoo dua. Puas yog? Mas yog ntawd peb kawm Vajtswv txoj lus los mus xaus li no xwb, peb mam sib cog kawm dua lwm lub ntsiab. Nyob zoo nej.